реализации этих задач на контроль. Республикӑри культура министрӗ Светлана Каликова Чӑваш Енре 105 пин ҫамрӑк пурӑннине палӑртрӗ. Вӗсенчен 43 проценчӗ Пушкин карттипе усӑ курать. Вӗсене кашнине 3 пин тенкӗ укҫа куҫарнӑ, тепӗр ҫул вӑл 5 пин тенкӗ таран ӳсмелле. Пушкин карттипе йышӑнакан театрсем, ытти культура учрежденийӗ вара хальлӗхе вӗсемпе 37 пин билет ҫеҫ сутнӑ иккен. Вырӑс драма театрӗ уйрӑмах хастар ӗҫлет. Ҫак кунсенче 10 пинмӗш билет туянакана чыслама хатӗрленеҫҫӗ. Пӗтӗмӗшле илсен вара республикӑра Пушкин карттипе усӑ курасси хальлӗхе 22 процент шайӗнче кӑна. Сӗнтӗрвӑрри районӗ, шел пулин те, ҫак ҫӗнӗлӗхе хута ярайман. Ытти чылай районпа хулан та кӑтартӑвӗсем савӑнтармаҫҫӗ. Светлана Каликова министр ҫакна патшалӑх ҫамрӑксене искусствӑпа, культурӑпа ҫывӑхлатмашкӑн уйӑракан укҫапа кирлӗ пек усӑ курманни вырӑнне хурса хакларӗ. Тепӗр енчен ҫамрӑксене Пушкин карттипе йышӑнса музей-театр укҫа ӗҫлесе илме те пултарать. Республика Пуҫлӑхӗ Сӗнтӗрвӑррисене тата ытти районсене ҫак ҫитменлӗхсене васкавлӑ татса пама хушрӗ. Патшалӑхӑн пулӑшу ӗҫӗсен порталӗпе ыттипе ҫыхӑннӑ чӑрмавсем никамшӑн та тӳрре тухмалли сӑлтав пулма пултараймасть терӗ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Бахтияр Велиев.